Haleluia. ʻOku ʻi ai ʻeku fiefia lahi. Talitali loto fiefia kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni koeʻuhi ko e tauhi fononga hā ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu e kaungā fononga, lava ai ke tau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e kole ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni ʻaki ʻetau praise and worship, ʻa ia ʻe tataki atu ʻe Uimelangi ʻetau praise and worship ʻi he ʻaho ko eni. God is good. Fakafetaʻi. All the time. All the time. God is good. Lelei Sihova. Lelei Sihova. Let's give a hand to God for giving us another day. Amen. Yeah. Let us worship Him. Sihova ē, ʻe Sihova ē, ʻe Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻE Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻE Sihova ē, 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 kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻE Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻE Sihova ē, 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 kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻE Sihova ē, kamataʻanga mo e ngataʻanga. Sīsū, ko koe pē ʻa e hala moʻoni mo e moʻui. ʻUʻaki koe, ʻo ngāue talu mei tuai. ʻOku ou falala kiate koe, ko e ʻEiki moʻoni, Sīsū. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Hangē ko e kaveinga ʻoku ke hanga ʻo tuku ke mau fononga ai ʻi he ngaahi māhina ko eni. ʻOku ke ʻi ai, naʻa ke ʻi ai, pea ʻi ai ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e fakaʻamu ia homau loto he ʻaho ko eni, ʻo hangē ko e hiva naʻa mau toki hiva ai, ko koe ʻa e lea fakaʻosi ki heʻemau moʻui. Pea ko e fakaʻamu ke ke lea kiate kimautolu he ʻaho ko eni, ka lava ke mau aʻusia ʻa e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ʻa hoʻo ʻAfiona ʻoku ke hanga ʻo fakafou ʻi hoʻo folofola he ʻaho ko eni, ka lava ke tau ʻa e kaveinga ʻa hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfiona. Mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke hoko mai ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio ʻo fahu e kiʻi polokalama ko eni he ʻaho ko eni, pea mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi e kaungā fononga, ko e hokohoko atu pē eni ʻetau foʻi kaveinga ko eni, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ko e ʻoku kau ʻa e ngaahi folofola ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko ha tāpuaki ia ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻA ia ʻoku toʻo ʻa e, ʻo fakatefito ʻa e ngaahi malanga ko eni pea mei he tohi ko ē ʻo Fakahā, naʻa tau lave ko e ngaahi fakahā kotoa pē ʻoku haʻu fakahangatonu pea mei he ʻOtua, ʻoku fakafou mai ia pea mei he ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea meia Sīsū Kalaisi ki heʻene kau tamaioʻeiki. Pea naʻa ku lave foki ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua kuo pau ke nau fonu ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua, ka lava ke nau aʻusia ha ngaahi revelation, pe ko ha ngaahi fakahā fakahangatonu pea mei he ʻOtua. Pea ko e mahuʻinga ʻo e ngaahi fakahā ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tau lau, kuo pau ke tau fanongo, pea kuo pau ke tau tauhi ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e fakataumuʻa ʻeku malanga ko eni pea mei he ngaahi tohi fakahangatonu ʻa e ʻOtua ki hono siasi, ke nau aʻusia ʻa e fika fitu. Ko e hā e fika fitu? Ko e fakakakato ia he ʻOtua, pe ko e aʻusia ia ʻe he ngaahi siasi ʻa e ʻOtua ʻa e completion, pe ko e haohaoa ʻa hono siasi. Koeʻuhi ko e hā? Ka lava ke maʻu hake ʻa hono siasi ʻoku haohaoa, ʻoku moʻoni, ʻoku totonu, ʻikai ke ngāfeʻufeʻu ʻa hono siasi, he ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, he ko e siasi ʻoku fiemaʻu ʻi hono ʻAlo, ko ha siasi ʻoku haohaoa, ʻoku ʻikai ke ʻileʻile. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea tau hoko atu ai hanga he ʻOtua fakamahino mai ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono siasi. Ko e tau ko ē ʻa e ngāue ʻa e siasi, kuo pau ke ne aʻusia ʻa e fika fitu, pea kuo pau ke ʻafio ʻa e Laumālie, pe ko e hāʻele ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻa hono siasi. Ka lava ke hā? Tau ʻa ʻene kaveinga, ko e fakatafoki ʻa e tangata ke nau ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea naʻa ku lave leva ʻa e tohi fakahangatonu ʻa e ʻOtua ki he ngaahi siasi. Naʻa tau lave foki ki he siasi ʻo ʻEfesō, ko e siasi ʻo ʻEfesō naʻa nau lahi tokanga kinautolu ki he ngaahi ngāue ʻi tuʻa ʻa e siasi, kae mole ʻa e ʻuluaki ʻofa. Fakafetaʻi. Ko e ako moʻui ia ʻa e ʻEiki kiate kitaua, ke ta mahuʻingaʻia taha ʻi he ngāue fakalaumālie ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u lau au ʻoku kovi ʻa e ngaahi ngāue ʻi tuʻa ʻa e siasi, ka ʻoku tonu ke fika ua, fika tolu ʻa e ngaahi ngāue ʻi tuʻa ʻa e siasi. Ka ko e kaveinga fisifisimuʻa ke ʻoua naʻa mole ʻa e ʻuluaki ʻofa. Pea naʻa tau lave ai ki he siasi ʻo Simana, ko e siasi ia naʻe ʻikai ke nau fuʻu tuʻumālie masiva ʻi he ngaahi koloa fakaemāmani, ka naʻa nau tuʻumālie ʻi he ngaahi koloa fakalaumālie. He naʻa nau pikitai ki he ʻuluaki ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻa tau lave leva ai ki he siasi fakaʻosi ko e siasi ʻo Peakamosi, ʻa ia ko e siasi ia naʻa nau ʻaveʻave ua ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻIkai ke nau fakapapauʻi e moʻui, pea nau toki fakahanga fakahū mai ʻa e fuʻu laumālie fakapēlami ʻo ke akonaki ʻaki e kau pēlaki ʻo e siasi ʻo Peakamosi. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga ko e fakatuʻutāmaki ia ʻeta hanga ʻo ʻaveʻave ua, ko ʻeta mafili hake ʻo lele kitaua ʻi he ngaahi laumālie kehe, kae tuku e laumālie ʻa e ʻOtua. Pea ko e siasi fakaʻosi naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi, ko e siasi ʻo Taiataila. ʻA ia, ko e siasi ia naʻa nau ʻomai ʻa e ngaahi fuʻu laumālie fakasisipeli, pea ʻoku ou tui ko e kaveinga naʻe ʻomai e ngaahi laumālie fakasisipeli, ko e kau taki he siasi ko ē ʻo Taiataila. ʻO nau alasi nautolu ia ʻa e ngaahi tuʻunga taki, pea hē ai pē ʻa e siasi ʻo Taiataila ʻi he fuʻu laumālie fakasisipeli. Ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga hono ʻomi mei he ʻOtua ʻa e ngaahi siasi ko eni mo ʻenau ngaahi matavaivai, ke ako pea mei ai ʻa ʻeta moʻui. He ko kitaua ia ʻa e muʻaki siasi. ʻĒmeni? Fakafetaʻi. ʻI he ʻaho ko eni, te u lave leva ki he siasi ʻo Sātisi. Ko e taha e foʻi matavaivai ʻi he siasi ʻo Sātisi, naʻe lea ʻa e ʻOtua, ʻoku nau lau, ʻoku nau moʻui, ka ʻoku nau mate pē. ʻĒmeni. Ko e siasi ʻo Sātisi, ʻa ia ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni ʻoku hā ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 3, veesi 1 ki hono 6. Pea tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻo Sātisi, ko eni ʻa e folofola ʻa e tokotaha ʻa ia ʻoku ʻiate ia ʻa e laumālie ʻo e fitu ʻo e ʻOtua, pea mo e fetuʻu ʻe fitu. ʻOku ou ʻilo pē ho ngaahi ngāue, ʻio, ʻoku ke hingoa ko e moʻui, ka ʻoku ke mate pē. Ke ke ʻā ʻo leʻo, pea poupou haʻo ngaahi meʻa ʻoku kei toe, ʻa ia naʻe mei mate, he talaʻehai ʻoku ou ʻilo haʻo ngaahi ngāue ʻoku kakato ʻi he ʻao ʻo hoku ʻOtua. Ko ia ke ke manatu ki he anga ʻo hoʻo maʻu, mo ia naʻa ke fanongo ki ai, mo ke tauhi maʻu ia, ʻo ke fakatomala leva, pea kapau ʻe ʻikai te ke ʻā, te u ʻalu atu hangē ha kaihaʻa, pea ʻe ʻikai ʻaupito te ke ʻilo pe ʻe fakakū haʻaku hoko hifo kiate koe, ka ʻoku ke maʻu ha hingoa ʻe niʻihi ʻi Sātisi, ʻa ia ʻoku ʻikai te nau ʻuliʻi honau kofu, pea ko kinautolu te nau hāʻele mo au kuo kofu hinehina, he ʻoku nau taau. Ko ia ia te ne ikuna pehē, ʻe ʻai kiate ia ha ngaahi kofu hinehina, pea ʻikai ʻaupito te u tāmateʻi hono hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. Pea te u fakamoʻoni hono hingoa ʻi he ʻao ʻo ʻeku Tamai, pea ʻi he ʻao ʻo ʻene kau ʻāngelo. Ko ia ʻoku telinga, ke ne fakafanongo ki he meʻa ʻoku folofola ʻaki ʻe he Laumālie ki he ngaahi siasi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻe kaungā fononga. Ko e matavaivai ia ne ʻiloʻi he ʻOtua fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻo Sātisi. Ko e toe ʻuhinga taha ʻa e hingoa Sātisi, ko kakano, pe ko carnality, pe ko flesh. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku hanga pē he foʻi hingoa ʻo tala e ngaahi matavaivai ko ē ʻo Sātisi, ko e siasi ʻoku nau lau, ʻoku nau moʻui, ka ko e lau ʻa e ʻOtua, ʻoku nau mate pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē tofu pē ʻa e ngaahi siasi tokolahi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi ko ʻenau hē mamaʻo pea mei he kaveinga ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo e meʻa ko e siasi. Hangē ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa e ʻOtua, ko au Sihova, ʻa au ʻoku ʻiate au ʻa e laumālie ʻe fitu ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e taha e fuofua fehālaaki ʻo Sātisi, ko e ʻikai ke nau hanga ʻo ʻomai ʻa e laumālie ʻa e ʻOtua ki loto ki he siasi. He ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻOtua. He ʻoku Tokaʻafioʻi he ʻOtua, kapau pē ʻe ʻi ai e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua ʻi loto ʻi he siasi, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻe moʻui ʻa e siasi ko ia. Moʻoni. ʻĒmeni. Pea ko hono toe ʻai ke mahino ange, ko e taimi ko ē ʻoku hāʻele ai he laumālie ʻa e ʻOtua, pea maʻunga nofo ʻa e tangata ki he laumālie ʻa e ʻOtua ʻi he siasi ʻo Sātisi, ʻoku ʻi ai leva e fuʻu faingamālie mo e ʻamanaki lelei ke moʻui ʻa e siasi ʻo Sātisi. Moʻoni, ʻēmeni. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua he ʻaho ko eni, Sātisi, ʻoku mou lau ʻe kimoutolu ʻoku mou moʻui, ka ʻoku mou mate pē. Moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e mate ko eni, koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻafio e laumālie ʻa e ʻOtua ʻi loto he siasi. ʻĒmeni. Pea kakano ʻa e laumālie ʻa e ʻOtua ʻi loto he siasi. The Holy Spirit is supposed to be the most important person ʻi he siasi ʻo Sātisi. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Ka he ʻikai ke hoko e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua ko e tefitoʻi kaveinga ia ʻa e siasi, ʻoku ou tui ko e meʻa ia kuo nau aʻu ki ai, ko e mate pē. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA e toe fakamanatu mai he ʻOtua ʻi he siasi ko eni ʻo Sātisi ʻa e mahuʻinga ke maʻunga nofo ʻa e siasi ki he laumālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. He ko e taimi ko ē ʻoku nofo ai ʻa e siasi ʻi he laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku nau aʻusia ʻa e laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō. Nau lotu, pea nau moʻui heʻenau lotu, ka ʻoku tala mai he ʻOtua, mate pē. Moʻoni. Nau lau ko ʻenau malanga ko e tōtō atu, ka ʻoku tala mai he ʻOtua, mate pē. Moʻoni. Nau lau ko ʻenau lea ʻoku fai ko e lea moʻui, ka ʻoku tala mai he ʻOtua, mate pē. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻikai ke fai ʻi he tuʻunga totonu ko e laumālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ka nau fai e ngaahi meʻa kotoa pē tuʻunga ʻi he kakano. ʻI heʻeku lave ko ē, heʻeku lau ko ē ʻa e hisitōlia ko eni ʻo Sātisi, ko e kiʻi kolo naʻa nau tuʻumālie, ka naʻe fele ʻa e ngaahi ʻotua ʻi he kolo ko eni. Pea ko e meʻa ʻa Sātisi, ko ʻenau feinga ke nau vālelei holo mo e ngaahi siasi kehekehe, neongo ʻoku kehekehe ʻa e founga tui. Ka ko e foʻi palopalema ia ʻo Sātisi he ngaahi ʻaho ko eni. Nau feinga ke melino atu mo e siasi ko ē, melino atu mo e siasi ko ē, melino atu mo e siasi ko ē, koeʻuhi ke hā? Ke nau vālelei. Ka ʻoku ʻosi tala mai he ʻOtua, naʻe ʻikai ke u haʻu au ki he māmani ko eni ke ʻomai ha melino. Ka ko e hā? Heletā. ʻĒmeni. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu he ʻOtua ke fiofio holo ʻa hono siasi mo e kākā pea mo e loi. Ko e fiemaʻu ʻa e ʻOtua ke fakamavaheʻi mai ʻa e meʻa ia ʻa e ʻOtua mei he meʻa ʻa Sisa. He ko e taha ia e tefitoʻi kaveinga ʻa Sētane he kuonga ko eni, ko ʻene hanga fakatahatahaʻi mai ʻa e lelei mo e hala, ʻa e lelei pea mo e kovi, ʻa e fakasōtoma mo e mali nōmolo. Ke fakatahaʻi pē ʻoku pehē, ʻoku lelei pē, ʻoku lelei pē. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻo Sātisi, Sātisi, ʻoku mou lau ʻoku mou moʻui, ka ʻoku mou mate pē. Pea ko e lave ʻe taha ʻa e ʻOtua, talu ʻeku vakai atu ki he anga hoʻomou ngāue, teʻeki ai pē ke kakato ha foʻi ngāue ia. Wow. Tau sio e kaungā fononga, ʻikai ke puli ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻi he ʻOtua fekauʻaki pea mo hono siasi. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Nau feinga ke fakakakato e foʻi ngāue ko ē, ʻikai pē ke kakato ia ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua. Feinga ke kakato e foʻi ngāue ko ē, ʻikai pē ke kakato ia ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua. Mahino mai, ko e siasi ngāue taʻeʻosi. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe kakato ai ʻenau ngāue Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻafio ai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Wow. ʻIkai ke ngata ai, talamai ʻe he ʻOtua, hei, ʻoku ʻiate au ʻa e Laumālie ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e fetuʻu ʻe fitu ʻa e ʻOtua. Mahino mai ʻoku toe ʻi ai e palopalema fakaetaki ʻi he siasi ko eni. Koeʻuhi ko e hā? Ko e siasi ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fetuʻu ʻe fitu, ko e siasi ʻoku, ko e kau taki ʻoku kuku maʻu ʻe he ʻEiki. Pea pukepuke ʻe he ʻEiki. Wow. Tau sio ki he anga e vakai mai ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he fekauʻaki pea mo e siasi ʻo Sātisi, ʻoku kuku ʻe he ʻEiki ʻa e kau taki ʻa e siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tāneʻineʻi, ʻikai ke ʻi ai ha moʻui he siasi ʻo Sātisi, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke kuku ʻe he ʻEiki ʻa e kau taki, ʻa e kau talafekau. He ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki, pea ko e meʻa ia ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai e Laumālie ʻe fitu he siasi, pea ko e kau taki, mo e kau talafekau, mo e kau faifekau, mo e kau palōfita, ʻoku ʻikai ke kuku kinautolu ʻe he ʻEiki. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻoatu ʻe he kau taki, ʻoku tonu ke ʻoatu ia pea mei he ʻEiki. He ko e meʻa ia ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki, fekauʻaki pea mo e siasi ʻo Sātisi. ʻEku fekumi ki he hisitōlia ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻo Sātisi. Ko e siasi naʻa nau tuʻu lelei. Ka ko e siasi naʻa nau ʻaiʻai noaʻia pē ʻenau ngaahi ngāue. Lele pē ʻi he ngaahi meʻa ʻo e kakano, lele pē he ngaahi meʻa ʻo e laumālie. Kae nofo pē ʻenau fakamamafa ki he ngaahi meʻa ʻo e kakano. Pea talamai ʻe he ʻOtua, siasi ʻo Sātisi, mou fakatomala. He ka ʻikai, te u ʻalu atu au kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku ʻalu atu, he ʻikai te mou ʻilo ia ʻe kimoutolu. Pe te u ʻalu atu fakakū, ka te u ʻalu atu. ʻI he hisitōlia, naʻe ʻi ai ʻa e tuʻi ʻi he kolo ko eni, naʻa ne hanga ʻo langa e fuʻu ʻā ke maluʻi ʻaki ʻa kinautolu mo ʻene koloa. Pea ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa e tuʻi ʻa Cyrus, ʻo ne hanga ʻo feinga ke take over ʻa e fonua ko eni, naʻe ongoʻi ʻe he tuʻi ko eni ko Cyrus ʻa e fuʻu malu faufaua, ʻa e fuʻu ʻā ko eni naʻe langa ʻe he tuʻi ko eni. Pea nau haʻu pē ʻo ngata ʻi tuʻa ʻā. Pea fakakaukau ʻa e tuʻi ko eni ko Cyrus, pe ʻe anga fēfē ʻa haʻane hanga ʻo ʻohofi ʻa e kiʻi kolo ko eni ko Sātisi. Pea fai atu ʻenau nofo pē ʻi tuʻa, kae fai ai e tokotaha he kau sōtia ko eni ʻo Sātisi, naʻa ne faʻa haʻu ʻo ʻaʻahi, ʻo tuʻu pē ʻi he funga ʻā, ʻo siofi mai e kau tau ko eni ʻa e tuʻi ko eni ko Cyrus. Fai atu, ʻohovale pē kuo homo e kiʻi tatā ʻa e sōtia ko eni ʻi he kau Sātisi. Pea ʻohovale pē, kuo homo e kiʻi tatā ia ʻo tō ki tuʻa ʻā. Pea ʻohovale pē, kuo puli e kiʻi tatā ia. Haʻu e tuʻi ko eni ko Cyrus ʻo vakai, pe naʻe anga fēfē ʻa ʻohovale pē kuo puli e kiʻi tatā ko eni. Tā ko ē, taimi ko ē naʻe ʻikai ke fakatokangaʻi ai he kau sōtia ko eni ʻa e tuʻi ko eni ko Cyrus, kuo puli e kiʻi tatā. Tā ko ē ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi matapā ia. Naʻe hū mai pē ʻa e motuʻa sōtia ko ē naʻe tō hono tatā, ʻo hū mai ki tuʻa, toʻo fakavavevave pea toe hū ia ki loto. Ko e hisitōlia moʻoni eni. Fakatokangaʻi ʻe he tuʻi ko eni ko Cyrus, ʻi heʻene ʻiloʻi e puli ko ē e kiʻi tatā, toki fakatokangaʻi ʻe ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi matapā ia. Tau sio. Hanga pē he ʻOtua ʻo tohuʻi ki he Siasi ʻo Sātisi ʻa e meʻa naʻe hoko he hisitōlia. ʻIloʻi ko ē ʻe he tuʻi ko eni ko Saialasi ʻa e kiʻi matapā ko eni, hanga leva he tuʻi ko eni ʻo fekau ʻene kau sōtia ʻe niʻihi ke nau ʻalu nautolu ia ki he tafaʻaki ʻe taha. Ka ne hanga ia ʻo ʻomai ʻene kau sōtia fakatotolo ʻaʻana ke hū ia ʻi he kiʻi matapā ko eni ki loto ki he kolo. ʻO hā? ʻO kamata ai ʻenau hanga fakaʻauha ʻa Sātisi, ʻa e kolo ko eni ko Sātisi. Tau sio ki he foʻi lea ko ē ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ki Sātisi. Sātisi, ka ʻikai ke mou fakatomala, te u hū atu kiate kimoutolu, pea ʻikai ke mou ʻiloʻi ʻe moutolu ʻa e founga ʻeku hū atu. Hanga pē he ʻOtua ʻo ʻoatu ʻa e foʻi matavaivai ko ē naʻe tō ai ʻa e kiʻi kolo ko eni ko Sātisi ʻi he tuʻi ko eni ko Saialasi. Mou hanga ʻa e kau sōtia Sātisi ʻi he tafaʻaki ʻe taha, kae hū atu ʻa e kau sōtia fakatotolo ʻe taha ʻo e tuʻi ko eni ko Saialasi ʻi he tafaʻaki ko ē kiʻi matapā ko ē naʻa nau pehē ʻe puli ʻi he tuʻi ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi matavaivai ʻi hoʻo moʻui, naʻa ʻoku ke pehē pē ʻoku ke malu pē koe, ʻoku ke lelei pē koe, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu koe ia ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, he ʻoku ke moʻui pē koe, ka ʻoku tala mai he ʻOtua, without Jesus Christ, you are dead. He ko e fakaʻamu ia ʻa e ngaahi ʻaho ko eni ke hoko atu ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. ʻOua naʻa ke pehē koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo angahala. ʻOku ʻi ai pē hoʻo matavaivai ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai e ʻOtua he ʻaho ko eni, ke ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto hoʻo moʻui. Kae fai he ʻOtua ia hono liukavaʻi hoʻo moʻui, ke ke hoko ko ha tangata ʻoku taau ki he vakai mai ʻa e ʻOtua. Taimi lahi ʻoku feinga atu ʻa e ʻEiki he tafaʻaki ko ē, ka ʻoku tala mai pē ko ē, no, moʻui pē au ia. ʻIkai ke ʻi ai haku kovi ʻaʻaku ia ʻoku hoko. Sai pē au ia. Talu ʻeku fononga mai he moʻui ʻoku lelei pē au ia. Moʻui pē au ia. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻEiki, tokanga. He ʻoku vave ʻeku hoko atu. Pea ʻikai te ke ʻilo koe e founga te u hoko atu kiate koe. He ko e meʻa ia naʻe hoko ki Sātisi. Pehē pē Sātisi ia ʻoku nau malu pē kinautolu ia, fekauʻaki pea mo e tuʻi ko eni ko Saialasi. ʻIkai ke nau ʻilo kinautolu ia, kuo hanga he ʻOtua ia fakahā kia Saialasi fekauʻaki mo e kiʻi matapā ko eni. Wow, tau sio atu, kaungā fononga, ʻa e mahuʻinga ke tafoki ʻeta moʻui ʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Sātisi, ʻoku mou lau pē ʻoku mou moʻui, ka ʻoku mou mate pē. Tangata, ʻoku ke lau pē ʻoku ke sai, pea ʻoku ke moʻui, ka ʻoku tala mai ʻoku ke mate pē. You need Christ. You need Christ ʻi hoʻo moʻui. He ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi matavaivai ʻaʻau ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo hoʻo moʻui. Pea ko e mahuʻinga ia hoʻo aʻusia hoʻo fakamoʻui he ʻaho ko eni. Naʻa ʻoku ke pehē pē koe ʻoku ke moʻui pē koe. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo Sātisi he ʻaho ko eni. Sātisi, ʻoku ke mate pē. Wow, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi ai ha faʻahinga kakai ʻoku tokangaekinaʻi he ʻOtua, ko e faʻahinga kakai ʻoku faʻa kinisi maʻu pē he ʻOtua. ʻAuhani maʻu pē he ʻOtua. Sātisi, ʻoua naʻa ke lau ʻoku ke moʻui. He ko e momeniti pē hoʻo lau ʻoku ke moʻui, ʻoku ke fakafiefiemālie he ʻao ʻo e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ka ʻoku ʻomai he ʻOtua. Keep going. Keep going. Amen. Lea, lea ʻoku moʻui. Talanoa, talanoa ʻoku moʻui. Ka ʻoku makatuʻunga ia ʻi he aʻusia Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. Amen. Fakafetaʻi Sīsū. Pea fai ʻete fononga ʻaki ʻete aʻusia tonu ʻa Kalaisi ki loto heʻete moʻui. Ta hoko hake siasi, ʻo Filatelifia. Fakafetaʻi. Siasi ko eni, ʻoku ou lau pē ʻa e folofola fekauʻaki pē mo e siasi ko eni, meʻa ʻoku fiefia loto pē ʻi he siasi ko eni ʻo Filatelifia. Siasi ʻoku siʻi honau ivi, ka ʻoku tala mai he folofola, ka ʻoku nau fai fakatatau ki heʻeku ngaahi lea. Wow. Pea tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻo Filatelifia ʻo pehē, ko eni ʻa e folofola ʻa Moʻoni, ʻa Toputapu, ʻa e tokotaha ʻoku ʻiate ia ʻa e kī ʻa Tēvita, ʻa ia ʻoku ne toʻo, pea ʻikai tāpuni ʻe ha taha, pea ʻoku ne tāpuni, pea ʻikai toʻo ʻe ha taha. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, ko eni kuo u tuku kiate koe ha matapā kuo ava, ʻa ia ʻoku ʻikai mafai ʻe ha taha hano tāpuni, koeʻuhi ʻoku siʻi ho ivi, ka kuo ke tauhi ʻeku lea, pea naʻe ʻikai te ke fakafisingaʻi hoku hingoa. Ko eni te u tuku atu ha niʻihi ʻo e sinakoke ʻo Sētane, ʻoku taukave, ko e Siu kinautolu, ka ʻoku ʻikai, ka ko ʻenau loi. ʻIo, te u ngaohi kinautolu ke nau ʻalu atu ʻo hū ʻi ho vaʻe, pea ke nau ʻilo kuo u ʻofa kiate koe. Ko e meʻa ʻi hoʻo tauhi ʻa e tala ke ke fai ʻa e kātaki ʻaʻaku. Ko au foki te u tauhi koe mei he taimi ʻahiʻahi ʻoku ene ke hoko ki māmani kātoa, ke ʻahiʻahiʻi ʻa kinautolu fulipē ʻoku nofo ʻi he fonua. ʻOku vave ʻeku ʻalu atu. Kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu, ke ʻoua naʻa toʻo ho kalauni ʻe ha taha kehe. Ko ia ia te ne ikuna, te u ngaohi ia ko e pou ʻi he temipale ʻo hoku ʻOtua, pea ʻikai te ne toe ʻalu atu, pea te u tohi ki ai ʻa e huafa ʻo hoku ʻOtua, mo e hingoa ʻo e kolo ʻo hoku ʻOtua, ʻa Selusalema foʻou, ʻa ia ʻoku ʻalu hifo mei he langi, mei hoku ʻOtua, pea mo e hingoa ʻoʻoku, ʻa hoku hingoa foʻou. Ko ia ʻoku telinga ke ne fakafanongo ki he meʻa ʻoku folofolaʻaki ʻe he Laumālie ki he ngaahi siasi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻa e hingoa ko eni ʻo Filatelifia, ʻa Filatelifia, ko e brotherly love, pe ko e ʻofa fakatokoua. Tau sio ki he hingoa ʻoku fakakoloa ʻaki he ʻOtua ʻa e kiʻi siasi ko eni, ko Filatelifia, brotherly love, ʻofa fakatokoua. Pea ʻoku ou tui ko e ʻofa, ko e taha ia ʻa e fua ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea he anga e hisitōlia ko e fekauʻaki pea mo e Filatelifia, ko e tuʻi naʻa ne hanga ʻo ʻave ki hono kiʻi tokoua koeʻuhi ko e ngāue kiʻi tokoua ko eni ko hono tokoniʻi ʻa e tuʻi ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e pehē tofu pē ʻa e anga e vakai mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni, kuo pau ke ʻi ai ʻa e meʻa ko e feʻofaʻaki fakaeʻotua, pe ko e brotherly love he anga ʻetau fononga. Pea ko e taha lea ʻa e ʻOtua ki he fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻo Filatelifia, ko au ko Moʻoni, pea ko au Toputapu, pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻa Tēvita. Kaungā fononga, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ko e moʻoni fakaeʻotua ke fakafoki ki hono siasi. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia foʻi kaveinga fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo e siasi ʻo Filatelifia. Mahalo pē kuo mole ʻa e ʻofa ʻi he ngaahi siasi tokolahi. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakafoki mai ʻa e ʻofa ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e founga ʻoku fakafoki mai ʻaki ʻa e ʻofa, ko ʻete nofo ʻi he moʻoni fakaeʻotua. He ko Sihova ʻa e moʻoni. Talamai ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ka mole ʻA e moʻoni ʻi loto ʻi he siasi, ko e mole ia ʻa e ʻofa. Ko e mole ia e faʻa kātaki. Ko e mole ia e anga mokomoko. Ko e mole ia ʻa e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko e hā? Kuo toʻo ʻa e moʻoni ia pē mei loto ʻi he siasi. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ngaahi ʻaho ko eni, ke ta nofo muʻa ʻi he moʻoni fakaeʻotua. Ta talanoa, talanoa he moʻoni. Ta malanga, malanga pē ʻi he moʻoni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke toe ha meʻa ʻe tau malanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, fakafoki mai ʻa e moʻoni ki loto ki he siasi. Ko e hā e moʻoni ko ia? Ko Sīsū Kalaisi he moʻui. Pea maʻunga nofo pē ʻetau moʻui ʻi he moʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko au pē ʻa e moʻoni. Ko au pē ʻa e toputapu. Ko au pē ʻoku ʻi ai ʻa e kī ʻa Tēvita. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tala mai he folofola ʻa e ʻaho ni, kuo pau ke ha fononga ʻi he moʻoni. Talanoa ʻi he moʻoni. Lea ʻi he moʻoni. Koeʻuhi ka hā? Ka lava ke tau aʻusia ʻa e meʻa ko e brotherly love. Ke ʻilo e meʻa ʻe mole ai ʻa e moʻui falala ʻi heʻete moʻui. Koeʻuhi ko e hā? Ko e mole ʻa e moʻoni ʻi he meʻa ko e siasi. Pea ʻikai ke toe falala ʻa e kau mēmipa ia ki he motuʻa taki. Pe ko e motuʻa taki ki he kau mēmipa. He kuo fonu loi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua he ʻaho ko eni, in order for us to have brotherly love, kuo pau ke tau hā? ʻOmai e moʻoni ke lele ai hono siasi. Ko e hā e moʻoni ko ia? Ko Sīsū Kalaisi ʻi loto hono siasi. Fakafetaʻi. Toe tala mai he ʻOtua, ko au ʻoku ou toputapu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ngaahi ʻaho ko eni, kuo ʻikai ke toe haohaoa pea māʻoniʻoni ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ki hono siasi ke nau aʻusia ʻa e tuʻunga toputapu ʻa e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ni, tau ʻomai pē ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Pea tau pehē ʻoku toputapu. Ka hili ko ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia pea mei he ʻOtua. ʻOmai pē ʻa e mali fakasōtoma ke tuʻu fakataha pē mo e ngaahi meʻa ʻoku toputapu ki he ʻOtua. ʻOmai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taʻemoʻoni ke na fononga fakataha pē mo e ngaahi meʻa ʻoku toputapu ki he ʻOtua. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua, kuo pau ke hā? Toputapu ʻa hono siasi. Ka lava ke hā? Ka lava ke fononga lelei ʻa Filatelifia he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ʻe kaungā fononga, ke tau fononga ʻi he moʻoni pea mo e toputapu taha ʻo e moʻui ki he ʻOtua. Ko e lave ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo e siasi ko eni, tala mai ʻoku ne puke ʻe ia ʻa e foʻi kī ʻa Tēvita. ʻE fononga mai koe pea mo e folofola ʻa e ʻaho ko eni, fakamanatu mai he ʻOtua fekauʻaki pea mo e moʻui ʻa Tēvita. Moʻui ʻa Tēvita, naʻe kamata ʻa e moʻui ʻa Tēvita ʻi he toafa. Ka ʻi he faitōnunga ko ē ʻa e moʻui ʻa Tēvita ki he ʻOtua, naʻe hanga he ʻOtua fakaava ʻa e matapā ki he tuʻunga tuʻi. Koeʻuhi, tala mai he folofola, ko e tangata ʻa Tēvita, naʻa ne tuli mafua holo ʻa e mafu ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia naʻe aʻusia ʻe Tēvita heʻene moʻui, ko ʻene aʻusia ʻa e tuʻunga tuʻi. ʻIkai ke makatuʻunga ʻi ha ngaahi royal blood heʻene moʻui. ʻIkai ke makatuʻunga ia ha fāmili pe ko ha faʻahinga meʻa, makatuʻunga pē ʻene fai tukupā ki he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea talamai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, Filaletifia, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e siʻi ho ivi. But you know what? I'm gonna start opening doors for you. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Te u kamata ke u hanga ʻo fakaava ha ngaahi matapā kiate koe. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Koeʻuhi ko hoʻo fai ki heʻeku lea. Hallelujah. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga he anga ʻeta fononga, ʻe kaungā fononga. Moʻoni ʻaupito. ʻEte fai tukupā ki he ʻOtua. Hallelujah. Pea te fai e ngāue ʻa he ʻOtua. Fakafetaʻi. Pea te maʻu ngaahi nofo ki he ʻOtua. Amen. Mo e ngaahi lea ʻa he ʻOtua. He ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ki he siasi ʻo Filatefia he ʻaho ko eni. I'm gonna start opening doors. Amen, amen, Lord. He ʻoku ou tokaʻafioʻi pē ʻa e siʻi ho kiʻi ivi. ʻIo, moʻoni. ʻA hoʻo masiva. Pea te u hanga ʻo fakaava ha ngaahi matapā kiate koe. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻo Filatefia he ʻaho ko eni. Moʻoni ʻEiki. Fakafetaʻi. Neongo pe ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku ta lava he ngaahi ʻaho ko eni, ka ʻoku ta fai ʻaki hota tukuingata, pea ta fai ʻaki e moʻui talangofua ki he ʻOtua. Hallelujah. Pea talamai leva he ʻOtua, I promise you, I will start opening door. Amen. Kiate koe he ʻaho ko eni. Pea tau sio ki he meʻa naʻe aʻusia ʻe Tēvita heʻene moʻui. Naʻa ne aʻusia e tuʻunga māʻolunga taha ʻo e moʻui. Mālō ʻEiki. Ko ʻene hoko ko e tuʻi ʻa ʻIsileli. Pea neongo ʻene maʻu e koula pea mo e siliva, ʻa e ngaahi lelei ʻo e tuʻunga tuʻi, ka naʻe fika ʻuluaki pē kia Tēvita ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Fakafetaʻi ʻEiki. Naʻa ne fai tukupā pē heʻene moʻui to the source, not the blessing. Hallelujah. He ʻoku ne ʻiloʻi ʻe Tēvita, ka ʻikai pē ʻa e ʻOtua, ka ʻikai pē ʻa e ʻOtua, ka ʻikai pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻoku aʻusia e ngaahi koloa ko eni, makatuʻunga pē ʻi he kī ʻa Tēvita naʻe foaki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e meʻa fakafiefia ia naʻe hoko he siasi ko eni. Siasi ia naʻe siʻisiʻi pango honau ivi ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua. Ka ko e lea ʻa e ʻOtua ki he kiʻi siasi ko eni, te u hanga ʻo fakaava e ngaahi faingamālie, ngaahi matapā, Hallelujah. Koeʻuhi pē ko hoʻo fai ki he meʻa ʻoku ou lea atu ai kiate koe. Fakafetaʻi. Toe talamai he ʻOtua, te u hanga ʻo ʻomai e ngaahi kakai kiate koe. I will bring people to you. Hallelujah. Kakai ʻoku ʻikai ke nau moʻui kinautolu, ka te nau ʻiloʻi ʻa e anga ʻeku ʻofaʻi au ʻia koe. Fakafetaʻi ʻEiki. Wow, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Tau sio ki he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo e siasi ko eni ʻo Filatelifia. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, te u hanga ʻo tuku atu e ngaahi kakai ke nau ō atu ʻo ako moʻui ʻiate koe. Koeʻuhi ko e ngaahi kātaki ʻoku ke hanga ʻo kātekina, koeʻuhi pē ko au Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻaho ko eni, ke ʻi ai ha ngaahi kakai ʻoku nau haʻu kiate koe pea mo au, koeʻuhi ko e faitōnunga ʻeta moʻui, heʻeta muimui e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi pē ke nau ako moʻui ʻiate koe ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e moʻui faʻa kātaki ki he kiʻi siasi ko eni. Te palōmesi mai ʻa e ʻOtua, ko au ia te u hanga ʻo tauhi koe ʻi he taimi hoʻo ʻahiʻahi. He ʻe ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi lahi te ke fehangahangai pea mo ia ʻi māmani. Ka ko au Sihova. Ko au ia te u hanga ʻo tauhi koe. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻI he taimi ʻo e faingataʻa. ʻĒmeni. Ko ia ai, Siasi ʻo Filatelifia, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. Fakafetaʻi ʻEiki. Kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu. Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke ʻoua naʻa toʻo ha taha kehe ho kalauni. Fakafetaʻi ʻEiki. Haʻaku ʻalu atu. He ko ia te ne ikuna, ko ia ia te ne hanga ʻo fokotuʻu koe ʻo hangē ha fuʻu pou ʻi hono temipale. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻe taha, ko e tokotaha ʻe moʻui tuʻumaʻu ʻi he ʻOtua. Neongo pe ko e hā e ngaahi ʻahiʻahi, neongo pe ko e hā e ngaahi tohoaki, kae tuʻumaʻu pē ʻa e tokotaha ko ia ʻi he temipale ʻa e ʻOtua. Pea toe palōmesi ʻa e ʻOtua ki he kiʻi siasi ko eni, pea te u ʻalu atu, pea te u tohi ki ai ʻa e huafa ʻo hoku ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Mo e hingoa ʻo e kolo ʻo hoku ʻOtua, ko Selusalema Foʻou. Fakafetaʻi ʻEiki. Not the old Jerusalem, ʻIo, ʻio. but the new Jerusalem. Thank you, Jesus. ʻE ʻiloʻi ʻa koe he ʻOtua. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e siasi ia ʻo Filatelifia. Tau aʻu mai ki he siasi ʻo Leotisia. Ko e siasi ia ʻoku ʻikai ke momoko pe māfana, ka ʻoku māmāfana pē. Pea tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻo Leotisia ʻo pehē, ko eni ʻa e folofola ʻa ʻĒmeni, ko e fakamoʻoni falalaʻanga mo moʻoni, ko e kamataʻanga ʻo e fakatupu ʻe he ʻOtua. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, ʻa e ʻikai te ke momoko pe māfana. ʻAmusia ange ʻe au ʻoku ke momoko pe ʻoku ke māfana, ka ʻi hoʻo pehē na, māmāfana pē ʻo ʻikai te ke māfana pe momoko. Ko ia ʻoku ou teu puʻaki koe mei hoku ngutu. He ʻoku ke pehē tokua, Tū, ko e koloaʻia au, ʻio, kuo u maʻu meʻa, pea ʻoku ʻikai haʻaku masiva, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko koe ia ʻa e malaʻia taha, mo e tuʻutāmaki taha, pea masiva, mo kui, mo telefua. ʻE, ʻoku ou faleʻi koe ke ke hanga ʻo fakatau meiate au ha koula kuo toki haka ʻi he afi, ka ke koloaʻia, mo ha ngaahi kofu hinehina ke ke kofu ʻaki, ke ʻoua ʻe hā ʻa e maʻanga ʻo hoʻo telefua, pea mo ha feau ke pani ʻaki ho mata, ka ke ʻā. Ko au, ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku ou ʻofa ki ai, ʻoku ou valokiʻi mo kinisi. Ko ia, mou fai manavakavaka, pea fai mo fakatomala. Ko eni ʻoku ou tuʻu ki he matapā ʻo tukituki, kapau ʻe fanongo ʻe ha taha ki hoku leʻo, ʻo ne toʻo ʻa e matapā, pea te u hū kiate ia, pea te u kai ʻo mohe mo ia, pea te ne kai ʻo mohe mo au. Ko ia ia te ne ikuna, te u tuku ke ne nofo mo au ʻi hoku taloni, ʻo hangē naʻa ku ikuna mo au ʻo nofo mo ʻeku ʻEiki ʻi hono taloni ʻoʻona. Ko ia ʻoku telinga ke ne fakafanongo ki he meʻa ʻoku folofola ʻaki ʻe he Laumālie ki he ngaahi siasi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e siasi ko eni ʻo Leotisia, talamai he folofola, ko e siasi ia ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻiloʻi he ʻOtua pe ʻoku nau momoko, pe ʻoku nau vela māfana. Mahino mai ʻo kapau ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻiloʻi he ʻOtua ia pe ko fē ʻa e tafaʻaki ʻoku tuʻu ki ai ʻa e siasi ʻo Leotisia, mahino mai ʻoku nau tuʻu pē ʻi he tuʻunga ʻo e māmāfana. Ko e hingoa ʻe taha, ko e ʻuhinga ʻe taha ʻa e foʻi hingoa ko eni ko Leotisia, ko ha tokotaha ʻoku ne fai fakamaau maʻa e faʻalukunga kakai. Ko hono toe ʻai ʻe taha, ko e ʻuhinga ʻa Leotisia, ko e taha ʻoku tuʻu ko e fakamaau ki ha faʻahinga meʻa, pe ko ha faʻahinga kakai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ko ē ki he vaʻinga ʻakapulu, ko e tokotaha fakamaau, ʻikai ke kau ia ki ha faʻahi. Ko hono foʻi ngāue pē ʻaʻana ʻoku fai, ko ʻene fakamaauʻi ʻa e ʻakapulu ko ia. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua, ko e māmāfana te u hanga au ia ʻo puʻaki ʻa e māmāfana ko ia. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku nau fai, ko e ʻikai ke nau nofo ki he tuʻunga fakalaumālie ʻenau moʻui, ka ʻoku nau tuʻu pē nautolu ia ko e fai fakamaau. Fakamaauʻi atu e siasi ko ē. Fakamaauʻi atu e fāmili ko ē. Fakamaauʻi atu e tokotaha ko ē. Ko e mālohinga ia ʻo e siasi ko eni ʻo Leotisia. Ka ʻoku tala mai he folofola he ʻaho ko eni, Leotisia, ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu pe ʻoku ke momoko koā, pe ʻoku ke māfana. Ko e tuʻu ko ē ʻi he tuʻunga māmāfana, ko e tuʻu ia ʻa e tuʻunga te u puʻaki au ia koe mei hoku ngutu, hūfanga he fakatapu. Wow. Ko e fakaʻamu he ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga, ke ta fakapapauʻi muʻa heʻeta moʻui pe ʻoku ta tuʻu ki fē ʻi he kuonga ko eni. Pe ko hai koā ʻoku ta kau ki ai, ʻoku ta kau kia Sīsū Kalaisi. ʻIo, moʻoni ʻEiki. Pe ʻoku ta kau taua ki ha ʻotua kehe ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻoku tala mai he folofola, ko au Sihova, ko ʻĒmeni, mo e fakamoʻoni, falalaʻanga mo moʻoni, ko e kamataʻanga au. Fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni ko e ʻĒmeni, ko e ʻuhinga ʻe taha ko e moʻoni ia. Tau sio ki he lea ʻa e ʻOtua, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻēmeni ki ai, ko e meʻa ia ʻoku ʻi ho loto, pea ko e moʻoni ia. ʻĒmeni. Ngaahi ʻaho ko eni, ʻikai ke toe ha meʻa ʻoku tau fakaʻēmeni ki ai, ka ko e taʻetaʻepau atu ʻa e meʻa ʻoku tau fakaʻēmeni ki ai. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua, ko e ʻĒmeni au, ko e moʻoni au. Pea ko e fakaʻamu, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau fakaʻēmeni ki ai, ko e moʻoni pau ia ho loto ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau leaʻaki, ko e meʻa ia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau talanoaʻaki, ko e talanoa ia. ʻOku ʻikai ke toe fakaʻapeʻape pe veiveiua e anga ho talanoa. He ko e faʻahinga ko ē ʻoku veiveiua, ʻoku ʻalu ia mo e taka faʻufaʻu, fakalahi. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua he ʻaho ko eni, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau fakaʻēmeni ki ai, ko e moʻoni taha ia hotau loto ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni. ʻOku fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ʻefihia ai ʻa e ngaahi siasi tokolahi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻenau nofo nautolu ʻi he tuʻunga fai fakamaau, ka ʻikai ke nau nofo nautolu ki he moʻoni ʻa e ʻOtua. Pea nau fakaʻēmeni pē ki he moʻoni ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha ngaahi talanoa faʻufaʻu, kuo fakaʻēmeni e tokolahi ia ki ai, ko e moʻoni ia. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mou fakaʻēmeni ki ai, ko e meʻa pē ʻoku moʻoni taha, ko e ʻOtua tokotaha pē. ʻOku fakafetaʻi. Pea tala mai heʻetau folofola he ʻaho ko eni, ko au ko ʻĒmeni, pea ko au ko fakamoʻoni, falalaʻanga mo moʻoni. Wow, fakafetaʻi. ʻOku ke hoko ko e tokotaha fakamoʻoni, falalaʻanga? ʻOku ke fakamoʻoni ki he ngaahi moʻoni, pe ʻoku ke toe fakamoʻoni koe ki he ngaahi meʻa ʻoku hala? Tala mai he folofola he ʻaho ko eni, fiemaʻu ke tau fakamoʻoni pē ki he ngaahi meʻa ʻoku falalaʻanga mo moʻoni. Wow, fakafetaʻi. Ka tau kamata pē ʻa e kau fakamoʻoni pau mo falalaʻanga. ʻĒmeni. Tau kamata ʻaki ʻa e ʻēmeni moʻoni, ko e fakamoʻoni pau pē ʻi he taimi kotoa pē. Oh, haleluia. Fakafetaʻi. Tala mai he folofola he ʻaho ni, ʻoku ou ʻiloʻi pē hoʻo ngāue, ʻa e ʻikai ke ke momoko pe ke māfana. Fakaʻamu ange au ʻoku ke momoko pe ʻoku ke māfana, kae hā, faingofua ʻetau ngāue. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ke momoko, ʻai pē ke mahino ʻoku ke momoko. Ka toki ala atu ʻa e ʻOtua ia fakalelei. Pea kapau ʻoku ke vela māfana, ʻai pē ke mahino ʻoku ke vela māfana. ʻĒmeni. ʻIkai ke fiemaʻu he ʻOtua ia ke tau māmāfana pē ki hē. Māmāfana pē he tuʻunga malanga. Māmāfana pē he fuʻu tuʻunga ko ē. Māmāfana pē hē. Māmāfana pē hē. Fiemaʻu he ʻOtua, ka ʻoku ke vela māfana, ʻai ke mahino. Ka ʻoku ke momoko, toe ʻai pē ke mahino. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tala mai he folofola he ʻaho ko eni, ʻoku ke pehē tokua ʻoku ke koloaʻia, ʻoku ke maʻu meʻa, pea ʻoku ʻikai ke ke masiva koe, ka ʻoku ke tuʻumālie pē. ʻOku lau ko e hisitōlia ko eni ʻo Leotisia. Naʻe kau ʻa e kolo ko eni he kolo tuʻumālie ʻaupito. Pea ʻoku ou lau ko e hisitōlia ko ē pea toki mahino kiate au, tā neʻineʻi pē ke mole meiate kinautolu ʻa e vela māfana. He naʻe hā, fakapipiki ʻenau fakafalala nautolu he ngaahi koloa e kolo ko eni. Pea kamata leva ʻikai ke toe lele māfana ʻenau moʻui ki he ʻEiki. Koeʻuhi naʻa nau hanga nautolu ʻo fakafetongi ʻenau ʻofa ki he ʻOtua, ʻo nau ʻofa nautolu ʻi he ngaahi koloa. He ko e kolo naʻe tuʻumālie. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, mou lau ʻe moutolu ʻoku mou koloaʻia, pea mou tuʻumālie. Ka ʻoku ou tala atu he ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai te ke ʻiloʻi ʻe koe ʻoku ke malaʻia taha, tuʻutāmaki taha, masiva taha, kui taha, telefua taha, ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua. Ko e fakaloloma e moʻui. Ko e fai atu ʻete ʻofa ki he ʻOtua, ʻaki ʻa e kotoa hoto loto, ʻaki ʻa e kotoa hoto laumālie, ʻaki ʻa e kotoa hoto ʻatamai. Kuo hoko ʻa e koloa ia ke mole ai e ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua. Ka ʻoku faʻa ako maʻu pē ʻeku moʻui ki he moʻui ʻa Tēvita. Neongo pe ko e hā e tūkunga moʻui naʻe ʻi ai ʻa e moʻui ʻa Tēvita, masiva pe tuʻumālie, naʻe kei fika ʻuluaki pē ʻa e ʻOtua. Pea tā neʻineʻi ke tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Koeʻuhi ko ʻene maunganofo pē ki he ʻOtua. Pea ko e faleʻi ʻa e ʻOtua kia Leotisia he ʻaho ni. Leotisia, fakatau meiate au ha koula naʻe toki haka ʻi he afi. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ngaahi ʻaho ko eni ke ta fekumi ki he koloa mahuʻinga taha. Ko e koula moʻoni ia, ko Sīsū Kalaisi ki loto ki he moʻui. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ta hanga ai ʻo ʻomai ʻa e koloa mahuʻinga ko ia ki heʻeta moʻui, pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakaʻamu ke fakakoloa ʻaki ʻa Leotisia he ʻaho ko eni. Talaange he ʻOtua kia Leotisia, Leotisia, fakatau mai ha ngaahi kofu hina meiate au, kau hanga ʻo foaki atu e ngaahi kofu hina ko ia ke fakakoloa ʻaki hoʻo moʻui. Fakatau mai ha lolo pani, pani ʻaki hoʻo moʻui. He ʻoku ou fakaʻamu ke ke aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻO kapau pē tafoki ʻete moʻui ʻo fika ʻuluaki pē ʻa e ʻOtua. Tala mai he folofola he ʻaho, Nautolu ʻoku ou ʻofa ki ai, ʻoku ou kinisi mo valoki. Koeʻuhi ke hā? Ke nau tafoki ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. He talamai ʻe he folofola he ʻaho ko eni, ko au ʻoku ou lolotonga tuʻu he matapā ʻo tukituki. Ko ia te ne fakafanongo ʻo ne toʻo ʻa e matapā, pea te u hū atu ʻo kai ʻo mohe mo ia, pea te ne kai ʻo mohe mo au. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ke ta aʻusia ʻa e koloa, ʻa e koula moʻonia, ko Sīsū Kalaisi ki loto ʻeta moʻui. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloa ʻaki kitaua ha fuʻu teunga hina tōtōlofa, ko e teuaki ki he hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻi he ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga. Talamai ʻe he folofola he ʻaho ko eni, ke tau fakaʻosi ʻaki, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku nofo fakafanongo ki he tukituki ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi ho loto he ʻaho ko eni. Pea ke hanga ʻo fakaafeʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Pea ko e palōmesi leva ʻa e ʻEiki, te u hū atu ʻo kai ʻo mohe mo ia, pea te ne kai ʻo mohe mo au. Intimate relationship, divine relationship. Ka ʻoku te aʻusia ʻa e tuʻunga ko ia, ʻo kapau te ke hanga ʻo fakaava ho loto, kae hū mai e ʻEiki ki hoʻo moʻui. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e lava ia e ngaahi siasi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi ako ʻa e ʻEiki, neongo ko ʻene ako fakahangatonu ki he ngaahi siasi, ka ʻoku fakamanatu mai ʻe he ʻEiki he ʻaho ko eni, ko koe ia mo au ʻa e siasi ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke ta ako moʻui pē mei he ngaahi siasi ko eni. Siasi ʻo ʻEfesō, siasi ʻo Simana, siasi ʻo Peakamosi, siasi ʻo Taiataila, siasi ʻo Sātisi, siasi ʻo Filatelifia, pea mo e siasi fakaʻosi, ko e siasi ʻo Leotisia. Ko e uike kahaʻu te u ʻalu leva ki heʻetau tōpiki hoko, ʻa ia ʻoku ou tui ko e maʻu hake ia, ʻa ia ko e vahe hoko ia. ʻI ai e kakai tokolahi, faʻa misi ʻe kinautolu ia ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻa e folofola. Ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi ʻa hono siasi, taha pē e kaveinga, ke maʻu hake hono siasi ke taʻane pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tau sio ki he ʻofaʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono siasi he ngaahi ʻaho. Ko e kole ke tau lotu. Tamai Māfimafi, mau fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi ako moʻui ʻoku ke hanga ʻo fakafou ʻi he ngaahi tohi ʻaʻau ki he ngaahi siasi he ngaahi ʻaho. Pea ʻoku ou tui ʻoku taha pē ʻa e kaveinga ʻoku hanga ʻo fakaʻatā ke mau aʻusia ʻa e ngaahi tohi ko eni, ke akoʻi ʻemau moʻui, pea teuaki ʻemau moʻui ke taʻane pea mo hoʻo ʻAfiona. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi siasi ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ke mau ako ai he ʻaho ko eni. Ke hanga ʻo akoʻi kimautolu ʻa e mahuʻinga ʻemau fai tukupā mo fai moʻoni ʻemau moʻui ki hoʻo ʻAfiona. He ko e ʻēmeni ʻoku ke fakaʻamu ke ʻi ai ʻemau moʻui. Ke tatau e meʻa ʻoku mau lea ʻaki mo e moʻoni homau loto. Mau fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona mo kimautolu he ʻaho ko eni. Mau hanga ʻo fakafoki ʻa e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.